Mae hi'n 8 mlynedd ers marwolaeth fy nhad a cherddi Steddfod 2012, Llanw. Erbyn hyn mae mam mewn cartre gofal ac yn ystod misoedd y pandemig yr unig ffordd wedi gallu gweld ti a dweud y gwir ydy trwy ffenast. A rwsyd mae'r profiad hwnnw wedi mynd â fi nôl at y profiad o golli dad. Felly dyma cofio dad. Ffin di'r ffenast, a dy rith y tu draw yn y llwydwyll. Oedi, yna galw, ag eilwaith. Estyn, ond llun fy llaw sy yno. Aros enid, curo a churo'r chwarel yn dyner i droed y wyneb. Yna daw'r haul i daro i olau ar y gwydr a gadael drych. O draw, fy wyneb i fy hunan yn llawn ofn yn syllu nôl.